Достар, һеҙ Федор Шаляпин тураһында ишеткәнегеҙ бармы, әллә бер ни ҙә белмәйһегеҙме? Өфөлә Милли музейҙа уның күргәҙмәһе асылды. Бөйөк кеше беҙҙең баш ҡала менән нисек бәйләнгән? Әйҙәгеҙ яуапты бергәләп эҙләйек. Федор Иван улы Шаляпин Ҡаҙан ҡалаһында тыуа. Ул бөтә донъяға билдәле опера йырсыһы. Мәскәүҙәге ҙур театр һәм шулай уҡ Мариинск театрында солист булып эшләй. Федор Иван улына 17 йәш булғанда баш ҡалабыҙ Өфөлә хор төркөмөнә кешеләр йыялар. Шаляпин ныҡ итеп артист булғыһы килә. Шунлыҡтан ошо төркөмгә инә һәм үҙ эшен тап шунда башлай. Экспозиция күренекле йырсының тыуына 150 йыл тулыуға арналған һәм Федор Ивановичтың 19-нсы быуат аҙағында Өфөлә ижад иткән осора хаҡында һөйләй. Экспонаттар араһында Шаляпин ҡулдарының йылыһын һаҡлаған театр бинокле, 3 һумға торош иткән дәүләт кредит билеты, открытка, емеш ҡырҡа торған кескәй генә бысаҡ һәм башҡа әйберҙәр бар. Күргәҙмә 20 мартҡа тиклем эшләйәсәк. Ҡыҙҙар, егеттәр, һеҙ ҙә килеп күрегеҙ. Билеттарҙы Пушкин картаһы менән дә алып була. Шулай итеп, бөтә илгә танылған опера йырсыһы Федор Шаляпин үҙенең карьераһын беҙҙең баш ҡалабыҙҙа Өфөлә башлаған. Беҙ бындай кешеләрҙе белергә һәм ихтирам итергә тейешбеҙ. Айгөл Ишбаева, Ринат Кашапов, Тау-Тау хәбәр өсөн.